Aba! Yay! Ullumikkut pingasunngorneq. Yay, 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 yay. Noah, ullumikkut pingasunngorneruvoq. Sumiippit? Takulaarlara. Una immaqa imaalilaarlugu. Oo, aajuna. Noah, tamussilaassavit? Aamma nuilaarniassaatit, massakkut soorlu tarreqqaniakujulaartuara kasiugami. Noah, takuuk. Meerannguit, aanakasik. Oo. Haa, nalunngikkaa nerilerluni. Am, am, am. Nerersuataarniarit, ilaa. Oj. Nå, meeqqat, pingasunngorneq. Pisarnitsitut allalaarniartigu ullumikkut qassinngornerunersoq. Ilaa. Qassinganilu. Aappaluttoq. Ullumikkut oktoberip 24-ani. Oktoberi 2018. Kikkummita inuuissiorpat ilaa? Immaqami. Inuuissiortut aamma uani erfalasoqalaarniassapput. Ja. Noahlu marluulluta inuuissiortut tamaasa pilluaqquagut. Taali, neriuppugut ullorsiorluartusi. Immaqa kaajillerlusi, kaffisortitsillusi. Nuannersoruna. Ilaa. Usiuna aamma, tassami ilaa soorlu Noah nerisittarpara. Inaasalittarpara. Ajunnginniassammat aamma naasuuteqarama. Naasuuteqaratta Noahlu marluulluta imertilaartussaagakku aamma. Ilaa aamma imertinngikkaangamik. Nikallortaramik. Taavalu immaqa soorlu qalipaataa paneraluttuinnartarlutik. Naa, taamaattoqannginniassaaq ilaa. Paninnginniassaaq. Takuuk. Uaniippoq. Imiutiga. Piareereerakku. Taava, bamsit. Sianigitsi, ilaa. Aamma uanga sianigissavassi. Una aamma kuisoornialeqaaq. Naasut pingaaruteqarput. Imertertarnissai. Ilaa. Takuakka sikkertarput. Oj, aamma aana. Nuannarisara una naasoq. Ja, aamma bamseqqat ajunngillat. Nå, meeqqat, tassa pingasunngorneq. Nalunngilarsi susarnersugut, tassa pulaartoqanngikkaangama pulaartarpunga. Ilaa. Taava ullumikkut pulaartussaavunga suliffeqarfimmut. Taava eqqarsassaatit immaqa, sorlermummita suliffeqarfimmukassava? Tassa Noah ilaa. Kaaginik uanga nuannarisaqarama mamarersuataartarlugillu, taava eqqarsarlunga, aha, iffiorfimmukartuuguma. Taavalu immaqa takullugit iffiortunukua sulerisarnersut suliortarpammita. Taava aamma ilaa imaassinnaasoq kaagiliortunga. Oj, pissanganaq. Ii, qaa, massakkut Pisiffimmukalaarta, Pisiffiup iffiorfianut. Qaa? Aba. Oj, takuuk uku. Sanaqqammigaat, tassa neriorsorpassi oqarlunga aamma Pisiffiup iffiorfianukarniarluta. Taava naamaannarlugu tippigi perlilertuinnaavunga. Haa, takuakku sanaqqammigaat. Oj. Haukummammaruuna peqqinnarpalulaarlutik. Nipitukujussinnaavoq tassa kila sulerrakkamik. Taava akungusersussanngilagut eqqarsarlunga immaqa angalaalaartuugutta, iffiorfinnguuna, qanoruna ittoq sulerisartunukua. Aat, ingiaqatiginiarsinga. Uu. Takussagaluarparsi. Tipigi. Oj, perlilertuinnaavunga. Tipigingaarmat. Aa, makku taakku sulerrapput. Aa, taakku immaqa kaagiliortut. Ilaa mamaruna. Taavaana ila qamani takugakkit ornerujussuit angisoorsuit immaqa tassunga kaagit ilisarpaat imaluunniit rundstykkikujussuit, tiggaliat, iffiat, qaqortuliat. Oj, ilaa soorlu uagut angerlarsimaffitsinni angivallaarneq ajorpoq. Taanna imatut ammartagaq. Angivallaanngitsoq. Maani angisoorsuit takuuk. Uani immaqa takorpiarsinnaanngilassi iluani. Soorlu una ammariarlugu angisoorsuaq. Taava ikisarpaat. Taava amerlasuukkuutaarlutik. Igasarpaat. Oj, taava pullakkiartuaartarlutik ilaa. Tassa taakku pisiniarfinni takusartakkagut maani sanasarpaat. Taavaana ilaa. Aperigama sulisut ilaanni, immaqa uffa kaagiliorsinnaaruttortunga imaluunniit ikiuullunga haanasaqarpunga. Aa, ikiuussinnaaniassagama. Ilaami taava soorlu sananiasaarlunga aamma nutsakka katannialeqinapput taava kaaginut immaqa nakkarlutik. Taava nasaqarpunga iffiortutut. Nå, imaallaat takulaarpagut. Oj. Tipigissorujorujorujor. Aa, aana tassa suliffiat ulapissuataarput pikkorillutik. Taavaana tassa ila ikiuisussaagama. Imaluunniit kaagiliulaartussaagama. Taava ikiuuttussaq. Imaluunniit ikiortissara. Aana ornippara. Hej. Qanoq ateqarpit? Hans. Hansi, illit sulerisarpit maani? Tassa kaagiliortoq. Taava ila kaagilioqatigiinniartugut una. Nå. Uu, pissanganaq. Nå, misiliiniartigu sumi nikorfassaagut? Tassa uaniissagut. Uaniissaagut. Aa, immaqa uanga uaniikkuma pitsaanerussava? Aa. Suliulersugut una. Lagkagiussuaq Othello. Othello lagkage. Oj, taannami sinaani aamma soorlu kusanakujuttartoq. Ja. Marcipanit sinaani. Taamaattumik uanga sanalerpunga. Aap. Uu, meeqqat pissanganaq. Nå, aallartinniarta. Unnit marluk. Unnit marluk. Aalo. Uanga aajuku marluk. Ja. Aa. Aappaa. Aa. Uu, aatsaavissuaq lagkagiliulerpunga, Hansi. Imaallaat misilissavara. Uanga taamaaliussaanga. Ajunngilaq? Uunga sumut ingerlappara? Aa. Okay. Qeqqaniitinnerulaarlugu. Aa. Naamik, anorsuaraluarnermut. Ajunngilaq ilaa? Imaluunniit? Una tigussavara uanga. Naa, unaana uunga. Ilaa. Aa. Ja, meeqqat nangiarnaq. Sulilaa. Taamalu pajaaq. Sulila. Sulila, la, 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 la. Aap. Alingaanniua. Hansi atuarnikuuit iffiortutut? Suu. Aap. Taava qanoq sivisutigisumik atuartarpat? Massakkut naluara qanoq sivisutigisumik. Kisianni uanga ukiut pingasut qaammatillu sulaaluasoraakka. Taava soorlu meeqqat ila ilissi iffiortunngorniarussi, tassa ukuninnga imatut imaluunniit aamma kaagiliortarlusilu aamma soorlu iffiakujuit, rundstykkekujussuit. Ja, tamaasa. Nå, aallarteqqeriarta. Taava takiartugu. Taava qeqqaninngaanniit aamma ammalorsalaarlugu. Ja. Soorlu una mikinaalaariga uanga. Taava ilaqqissinnaavunga. Aap. Taava soorlu una pukkiniattut ilinninngaanniit. Ilaqqilaarsinnaavunga. Meeqqat, perlilerpunga isigiinnarlugu una. Taava. Sulila. Emila. Siaka. Taava una. Naqilaarlugu sina. Naa, qujanaqaaq ila. Iffiortuunnginnama nagu. Arriitsuararsuusimissagaluarpunga. Sinimi misilippara. Taamaattoqajaaruna. Aa, imatut, imatut. Meeqqat, qanoq isumaqarpisi, qanoq inersasunga? Pissanganaq ila. Ajunngilaq, Hansi. Ja. Ja, sinaani marsipanissaq. Marsipanissaq. Aap, okay. Imoqqaalaariarlugu, taama uanga taamaaliussaanga. Tassa. Ja. Aap. Sen. Taava uanga. Qulaaninngaanneerinuna una. Aap. Qiorlugu liaas. Aap. Takummik ilittupajaa isikkoqarpoq. Taava. Kasua. Ja. Nangia. Soorunami ilinnit mikinerusoq anillatsikka. Masukataarpallaanngitsoortunga. Naqilluaq. Aija. Ajunngilaq. Imaluunniit anginerutissavara? Immaqa anginerutilaarlugu. Aap. Uanga pinniinnerulaarpoq, kisianni ajunngilaq. Ilaannikkut tamussilaartarpisi? Ja. Imaluunniit maama suliarinilerlugu ilaannikkut pissusissamisoortarsimassaaq. Suu, taama. Uanga aatsaat maaniikkama soorlu imaannarluni ussilaarusunnarluni. Aap, massakkut flødeskummiuna ilaa? Ja. Aap. Uha. Sinaat tamaat. Aja, misigisimavunga misilitsilerlunga. Ai. Ai. Meeqqat illaatigissanngillarsinga. Lagu. Ai, ataannaqqaniitittussaagaanga. Hansi, qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Ii, takkumi pinniippallaanngilaq. Taava qaavatigut pinnersaatilaartarpoq. Nalinginnaasumik inunnut arfineq-pingasut missaanniittarpoq. Inunnut arfineq-pingasut missaanniit una. Una imaattoq. Taarsinnaavakka ukua. Suu. Inequnarnerulaarniassaaq. Uangaliaasi. Suu. Ajunngilaq. Aap, taava. Pinnersaataa. Oj, uummataasa meeqqat. Kusanaq. Aamma uanga taamaaliorsinnaavunga. Tassa taamaaliorsinnaavunga. Nå. Takuupajuk uummataasa. Oj. Tada! Nå. Taava pinnersaagaangama. Suu. Uingappata tulliit taamani uingatilaarlugit. Aap. Aamma soorlu narlornerminngaanniit kusanarnerulaarami. Aap. Ja. Ukupajuit uku sukkulaatit, sukkulaat qaqortoq, sukkulaattuullaaq. Iloopajuk. Taama uanga ikkussavakka, Hansituut. Ila illinnami. Ingasak, mamarunat. Naammassivugut. Takuilaa, takuarsi. Takkumi Hansi assigiipajaarpoq. Qanoq isumaqarpit ingerlasunga? Tassa ajunngilaq. Aallaqqaammurluni ila ajunngilaq. Suu, taanna. Suliarineerlunga aamma kusitsikkiartortarpoq. Ila, aamma soorlu ila illit suliarisareeriarakkit sukkaannaq suliaripallassinnaasarakkit. Uanga arriinnerulaarlunga. Hansi, qujanarujussuaq maaniilaarsinnaagatta, pikkoreqaatit. Ai, meeqqat ilaapajuk. Torrak. Oh, wow! Kaagiliortupajuusunga ila. Nalornilaaraluarlunga. Taava soorlu sanagatsigu, uanga mamarunartissuataarlugu imaaliorusukkaluarlunga. Ila aamma imaallaat takulaarparput iffiortut. Ornerujussuit taakku angisoorsuit ila. Oj. Hansipajuk ila sukkasoorujussuarmik sanapallattarluni. Taava ila naammassigatta kaagit taakkua angerlaakkusukkussigit. Yay! Taava uanga nassanaara ussilaarniarlugu. Uu, qanormita issava. Nassarakku, aana. Hansiminngaanniit, tassami ila Hansi ila ilinnut naammassinikuugami, atuarsuataarnikuulluni iffiortunngorniassagami. Taava pikkorissuataarluni sukkasoorujussuarmik sanasarami, taava arriinnerulaamik soorlu sulivoq uanga takusinnaaniassagakku qanoq sanasarneraat. Ila. Taava uanga soorlu misilinnikuunnginnakku arriinnerulaarlunga. Aana uanga sanaara. Tada. Takuarsi ila aatsaannguaq. Aa, sukkulaatisuut. Noah, uanga illit aatsaannguaq tamussilaarnikooriaravit, uanga massakkut tamussilaalerpunga. Ila. Pissanganaq. Qanoq mamaqassanersoq. Othello lagkage. Tassa imatunnguaq angitigisoq soorlu aatsaannguaq oqartoq Hansi. Inunnut arfineq-pingasununngooq una naleqqussagaavoq. Oj, naa mamarunaq. Ila soorlu immaqa anaanakkusi ilissi, imaluunniit atsasi, ajasi, aanaakkusi, aamma kaagiliorsuataartarput immaqa kaffisortitsileraangami ila. Tassami pisiniarfinni takusartakkagut imaattuupput. Imaallaat aamma uanga sanaqataalaarpunga ilissi isiginnaarlusi. Nå. Oj, Noah. Mamarpaluk. Annertunerusumik ussiilaariarlunga qanoq innersoq. Mama. Tassami ila sukkoqalaartuullunilu immaqa peqqinnarpallaanngikkaluarlugu, kisianni aamma ila ajunngilaq ilaannikkut kaagisulaartaraluarutta ila. Pingaaruteqaannarpoq kigutigissarluartarnissarput tamakkutoreeraangatta. Ila. Nå, Noah. Tamussilaareerunaravit. Naa una mamaq. Ingasak. Hansi, qujanarujussuaq ikioramma. Imaallaat aamma mamartuliulaarpunga. Yay. Nå. Noah, tamussilaareerunaravit una ikeqqilaarallarlara. Noah. Tassa ila naammassinialerpugut. Ullumikkumut. Nuannaraluaq ila. Taava tassa aqaguagummi takoqqilerikatappugut. Ila. Aanaarakasik. Noah. Meeqqat baajilaarniakkit. Ila. Nuisisuarakasiuvoq. Qujanaq isiginnaarassi, neriuppugut nuannisarlusi isiginnaarsimassasusi. Ila. Taali, ajunngitsukkuluussaasi. Bye bye.